Kaunti ya Bungoma umuthi kunyitithio geni ndego igire cioteti President Uhuru Kenyatta agituikania riera-ini mwena wa Sirisia na ndumiriri ya kuria andu makeyumiria kwa uingi muthenya wa githurano October nake Raila Odinga ekuhunjuragia ndumiriri ya president na njira ya kuria andu matikaneyumirie. Ati ameangalia kiwanja, angalia juu, akaona dalili, na dalili imeonyesha ya kwamba tarehe 26 ni mbaya. Tarehe 26 hakuna uchaguzi Bungoma. Sawa. Uhuru, you are not the representative of the Bishop of Canterbury in Kenya. You are the president of Kenya. Don't talk about prayers. Talk about free and fair elections. Utongoria wa NASA unyitirire ati IEBC nirikitie gwitikira ati githurano twerekeire gitihariririo na njira ithiranetie na maumirira handu ha gwitikirika ni andu othe ni kuhurithania makahurithania a Kenya. Ndio tunasema wakati ikifika mjitokeze kwa wengi zaidi, sio? Wakati huu tunasema tarehe 26 hakuna uchaguzi. Magitheremia ndumiriri ya kunyararithia githurano twerekeire mena ya Webuye, Misehu, Kamukuywa na Bungoma tauni, Raila ugite ati gukorwo Uhuru Kenyatta ari na gicunje kia 50 hari igana gia kura cia Bungoma kuria mabatithĩtie ta gĩtugĩ kia NASA ni wĩra ati githurano kiu kiari kiogomu. Tarehe 26 tunasema hakuna kura. Sasa wale wanakeuka katiba sio Raila. Wale wenye kukeuka katiba ni Uhuru na Tuju na Jubilee ambao wanaleta fitina kwa IEBC na kuharibu IEBC. Thutha wa kurekania na kaunti ya Bungoma, batuni ya NASA yerekeirie kampeini cia kuria andu magomere githurano kia aramithi ya kiumia giukite kaunti-ini ya Siaya. Kiribotera Inooro TV ndi mwena wa Kimilili kaunti-ini ya Bungoma. Jitagwo Waweru wa Nyambura.